Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне яракан ҫырупа паллаштарчӗ. Оперӑпа балет театрне тӑхӑрҫӗре яхӑн ҫын пуҫтарӑнчӗ. Министрсем, депутатсем, районсемпе хуласен пуҫлӑхӗсем, пысӑк предприятисен ертӳҫисем, ҫавӑн пекех паллӑ артистсемпе журналистсем, спортсменсем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хускатнӑ хӑш-пӗр ыйтусемпе Леонид Петров корреспондент паллаштарать. Хӑйӗн сӑмахӗнче Михаил Игнатьев кашни тытӑм ҫинче уйрӑммӑн чарӑнса тӑчӗ. Вӗренӳпе социаллӑ пурнӑҫ, экономикӑпа промышленноҫ, строительство, ял хуҫалӑхӗ, физкультурӑпа спорт, культурӑпа туризм пур енне те тимлӗх уйӑрчӗ. Кӑҫал республикӑра 16 ача сачӗ уҫӑлмалла. Вӗсене тӗп хулапа пӗрлех Канашпа Ҫӗнӗ Шупашкарта, Комсомольскинче, Шупашкар, Ҫӗрпӳ районӗсенче хӑпартаҫҫӗ. Строительство валли республика хыснинчен 2 миллиард ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне кӑҫал Шупашкарти Волжский виҫҫӗ, Ҫӗнӗ хула микрорайонсенче пысӑк шкулсем хута каймалла. Ҫавӑн пекех Етӗрнере ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗн алӑкӗ уҫӑлӗ. Вӗренӳпе пӗрлех сывлӑхпа спорта та пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. 18-мӗш ҫулта икӗ стадиона ҫӗнетрӗҫ, «Спартак» тата «Олимпийский». Республикӑра шкул стадионӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Тӑхӑр стадион 18-мӗш ҫулта хута янӑ. Ҫак вӑл шкул ачисене валли, юнашар пурӑнакан ҫынсене валли. Агропромышленноҫ комплексне аталантарасси те тӗп вырӑнта. Ҫӗр ҫыннисене ал ҫавӑрса яма ҫулсерен хыснаран виҫшер миллиард тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Аграрисем валли республикӑра патшалӑхӑн 47 программи пурнӑҫланать. Субсидисем ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме, фермӑсем тума, паха вӑрлӑх туянма уйӑраҫҫӗ. Пӗлтӗр хута кайнӑ Шупашкарти сӗт завочӗ 2021 ҫул тӗлне туллин ӗҫлесе каймалла. Кӑҫал вара хӑмла тирпейлемелли комплекса хута ярӗҫ. Ҫакӑ Чӑваш Ен экономикишӗн пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Михаил Игнатьев ҫӗр ӗҫченӗсемпе ял хуҫалӑх таварне тирпейлекенсене килӗштерсе ӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Мана Михаил Васильевич посланинче питӗ килӗшрӗ. Вот паянхи кун Чӑваш Республики федераллӑ программӑра хутшӑнать. Элитный семеноводство. Пирӗн Чӑваш Республики вӑл картофельный край теҫ вырӑсла. Питӗ нумай улма, ҫӗр улми ӳстерет. И паянхи кун питӗ мӗн пирӗн импортозамещение, импортозамещение те пӗр вӑрлӑх илесси пирки питӗ мӗнччӗ пысӑк ҫавӑн пек проблемӑсемччӗ. Вот ҫавсене питӗ лайӑх хӑвӑртра ӗҫлесе пырассине пӗлтерет вӑл. Паянхи кун илме пулать 5 процентлӑ кӗске вӑхӑтра ӗҫлемелли процентсем. Вӗсем ака туман те, ҫавӑн пекех инвестици проекчӗ 5 процентлӑ. Ҫав проектсемпе усӑ курса эпир кашни ҫулах хамӑр техникӑсене ҫӗнетсе пыратпӑр, оборудованисене ҫӗнетсе пыратпӑр. Эпир ӗнтӗ ҫамрӑк хуҫалӑх шутланатпӑр. 11-мӗш ҫулта кӑна ӗҫлеме пуҫланӑ. Паянхи куна 11-мӗш ҫултанпа пирӗн хуҫалӑхра 27 ҫын ӗҫлет. Сывлӑх сыхлавӗнче те ӗҫлемелли нумай. Михаил Игнатьев тин ҫуралнӑ ачасем пурнӑҫран уйрӑлнин сӑлтавӗсене палӑртрӗ. Инкексен пӗр проценчӗ кӑна медицинӑпа ҫыхӑннӑ. Ытти вара йӑлтах ҫитӗннисен тимсӗрлӗхне пула. Кӑҫал районсене куҫса ҫӳрекен 18 комплекспа тивӗҫтермелле. Хальхи лабораторисем чире маларах тупса палӑртма, ӑна хирӗҫ тухӑҫлӑ кӗрешме пулӑшӗҫ. Кӑҫал тата ҫитес ҫул 26 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫмалла. 2021 ҫул тӗлне мӗнпур ача-пӑча поликлиники хальхи стандарта тивӗҫтермелле. Ача ҫуратассине ӳстерес тӗлӗшпе республикӑра хушма мерӑсем йышӑннӑ. 2019 ҫултан пуҫласа каждый ҫамрӑк семье мӑшӑрланнӑ хыҫҫӑн алла сертификат илеҫҫӗ. Ҫак сертификат вӗсене перинаталь центрӗнчи специалистсемпе консультаци илме май парать. Ҫырура Михаил Игнатьев ҫурт-йӗр строительстви пирки татӑклӑ сӗнӳсем каларӗ. Ипотека ставки пӗчӗк пулнӑран Чӑваш Енре хваттер туянакансен йышӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Ҫакна шута илсе республикӑра кӑҫал 600 ытла тӑваткал метр ҫурт-йӗр ҫавӑрма йышӑннӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин, Владимир Синдеев, Игорь Ульянов.